Welcome to PB 2021 Uncommon Conference. We have chosen the theme Uncommon to reflect who we are. We are a group of uncommon people sharing a common purpose. As a global apostolic church movement, we are united in the mission of declaring the glory and the love of Jesus Christ to the nations. We are committed to live the redemptive life given by Christ through spiritual restoration and economic empowerment. We are a connected apostolic community of churches globally. This is what HSG Global Family is. This is who we are. Hello friends, I want to welcome you to session 3 of Project Barnabas 2021. My name is Hammond and I am from the hosting and investment team here in HSG KL. Well, what amazing sessions we had so far. I just want to tell you one thing. Expect more. Yes, my friends, expect more, because the more you expect, the more you will receive. Well, the world today is going through a tough season, but let us remember that we are not of the world, but we are uncommon people made for extraordinary times. And that is why we should expect more, because we are set apart by Him. And today, please help me type in the chat box, I am expecting more. Thank you. Now let us all do something amazing, and that is pray together all around the world right now. Let us pray together, shall we? Heavenly Father, I just thank you for this time. I thank you, Lord, that we are gathered together to receive more from you. We are expecting more from you, Lord. We want more from you, Lord. Touch us, Lord. Speak to us in a personal way, Lord. Show us your signs, your wonders, Lord. Fill our cup, Lord. We really want to hear from you, Lord. We know, Lord, that you will never leave us empty-handed, Lord. We just thank you, Lord, for the wonderful session ahead, Lord, in advance, Lord. Thank you for touching us. We thank you, Lord, for blessing us indeed, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Before we proceed to the message, here is an amazing testimony by one of our HSGGM family members. Praise the Lord. My name is Rajinder Kaur and I belong to Devigarh, Patiala. My mother's name is Karamjit Kaur. She got sick on the 12th of April with heavy bleeding and lot of pain. On the 15th of April, we got her ultrasound done, in which her uterus size was swollen and a cyst also visible. Then we showed her to the Rajendra Hospital and the doctors said that the matter is little serious. Doctors got the biopsy done. The biopsy report came after 22 days and the doctor said she's got cancer. After that, they suggested us to go to Sangrur Hospital. When we went to Sangrur Hospital, there the doctor said, so you bring her for the treatment, and so we took her to the treatment to the hospital. We faced a lot of difficulty in Sangrur Hospital. There a lot of tests were done, but none of the tests were coming clear in the first and the second attempt. Almost every test was done 3-4 times, but nothing was coming clear in the reports, and we were very disappointed. Then we started her treatment, and for 12 and 15 hours we used to sit there, but very disappointed. We did not know what to do, how to do, because we were facing so many difficulties. Then my sister told me about the church in Patiala. Praise the Lord, everyone. I am Rajvinder's sister. When she told me about my mother, she was in a serious condition and her cancer had reached the 3rd stage. The doctor said we can just give her treatment and rest you have to trust your God. Then we spoke to Pastor Sam. Then in his church, every morning 5 to 6 prayer goes on. And we
participated in that prayer, and everyone prayed for my mother. Every brother and sister prayed for my mother by taking her name and praying for her. And I thank God that my mother is completely all right now. We give all the glory to God. We thank Pastor Sam who prayed for us. We thank God. We thank the Legacy Makers Church who prayed for us. All the believers, all the brothers and sisters prayed for us. So once again, we thank you. Praise the Lord. This is my mother, and God, Jesus Christ, has healed her, and we prayed for her continuously. I thank Legacy Makers Church and Pastor Sam who has prayed for my mother. God, Jesus Christ, who has healed my mother, and I give all the glory to God, Jesus Christ. Praise the Lord. Hello again. Our next speaker is Bishop Dr. Ladonna Osborne. She's the daughter of our dear friends, the late Dr. Daisy and Dr. T.L. Osborne, known for their mass evangelism and miracle ministry. They ministered in our conferences and church in the early 1990s. I first met Dr. Ladonna at her mother's homegoing services. She is the president of Osborne Ministry International, which is a global missionary organization that was founded by her parents in 1949. She is the founder and bishop of the International Gospel Fellowship, which oversees 1,000 churches and ministry. Dr. Osborne International and National Ministry schedule includes Mass Miracle Evangelism Festivals, Osborne Gospel Training Seminars, Pastors and Leadership Conferences, Women's and Mission Conferences, plus Bible School and Seminary lectures. Her life passion is the gospel to the world. Her message is the days of miracles has not passed because Jesus of the Bible is the same yesterday, today, and forever. We know God's Word by Dr. Osborne will enrich and empower you. Ada satu kehormatan bagi saya bersama kamu dalam sesi Projek Barnabas yang penting, yang merupakan pelayanan yang sangat besar, dan saya bersyukur berada di sini. Ini adalah satu convention yang dapat mengubahkan orang untuk kemuliaan Tuhan. Dan kamu berada di sini ke dalam acara yang paling baik dan paling tepat di mana kamu berada dan mendengar suara saya. Saya janji bahawa Tuhan tahu tentang kamu dan Dia mau berbicara dengan anda dan memahami perkara yang Dia ingin anda lakukan dan untuk kamu secara peribadi. Dan saya bincang pada hari ini, soalannya ialah mengapa Yesus datang dalam bentuk manusia. Itulah soalan yang penting. Mengapa Dia datang? Mengapa Yesus datang dalam bentuk manusia? Dan kita bincang tentang ini, dan kita adalah pusat pembincangan ini. Dan bila Dia datang ke bumi ini, saya jelaskan ini, Tuhan datang dalam Kristus untuk mengubahkan segala yang sudah dilakukan dalam Taman Eden, di mana Adam dan Hawa meragui integriti Tuhan. Mereka tidak taat kepadanya dan berpaling dari kebaikan dan dijeratkan oleh iblis. Dan apa yang kita katakan tentang iblis ialah dia adalah yang selalu menentang Tuhan. Tuhan adalah baik, musuh itu jahat. Segala yang baik datang dari Tuhan, segala yang tidak baik adalah dari iblis. Dan ini adalah fakta yang kita bincangkan tentang Yesus. Jadi, mengapa Tuhan lakukan untuk mengubahkan pembinasaan yang dilakukan oleh iblis? Dan kita lihat hasil daripada semua ini di seluruh dunia dan penderitaan yang ada di sekeliling kita. Itulah soalan mengapa Yesus datang dalam bentuk daging ataupun manusia. Saya tunjukkan dari Alkitab yang jelaskan hal ini. Dia datang sebagai seorang bayi
dia dibesarkan sebagai seorang manusia dan dia adalah Tuhan dan juga manusia, dan mulakan usia 30 tahun permulaan pelayanannya dan 3 tahun pelayanan yang efektif, dan pada umur 33 dia sudah mati. Semua itu adalah dilakukan dalam bentuk darah dan daging. Mengapa? Mengapa ini berlaku? Mengapa dia tidak datang sebagai seorang yang dewasa, mati di kayu salib, hari esoknya dikuburkan dan hari ketiga keluar daripada kubur? Mengapa dia lakukan semua ini untuk 33 tahun? Inilah yang kita akan bincangkan. Sekarang jawapan kepada soalan itu ada impak yang besar dalam kehidupan kita. Ini idea merangkumi idea tentang siapakah Yesus dalam fikiran kita, apa yang dia capai dan ada apa kaitan dengan kehidupan kita. Kalau Tuhan datang ke bumi dalam bentuk manusia yang dikatakan sebagai Yesus, dan itulah untuk kamu, ada apa hubungan itu dengan kamu dan dia? Ini message yang harus kita perlukan, memahami, menerima dan lakukan semua ini dalam nama Yesus. Pertama, saya mau bagi tahu bahawa 4 perkara yang saya kongsikan adalah asas kebenaran tentang iman kita. Dan ini adalah seperti tiang di mana iman kita dibina. Dan ini semua kita mesti fahami dan percaya dan ketahui dan mempengaruhi bagaimana kita hidup dan bersaksi kepada orang lain. Kita lihat dalam Kolosi, kamu telah menerima Kristus Yesus, Tuhan kita. Kerana itu hidupmu tetap di dalamnya. Hendaklah kamu berakar di dalam dia dan bangun di atasnya. Kehendak kamu bertambah teguh dalam iman yang tidak diajarkan kepada kamu, dan hendaklah hatimu melimpah dengan syukur. Hati-hati supaya jangan ada yang menawan kamu dalam falsafah yang kosong dan palsu menurut ajaran turun-temurun dan roh-roh dunia, tetapi tidak menurut Kristus. Sebab dalam dia berdiam secara jasmania seluruh kepenuhan dalam Tuhan. Dan dia adalah dipenuhi di dalam dia. Dia adalah kepala semua pemerintah dan kuasa. Ini adalah gambaran yang sangat jelas tentang Yesus, untuk kita melindungi kita dari falsafah yang salah dan bagaimana kita boleh sempurna dalam Yesus. Jadi idea ialah Yesus dalam diri kita dan kita di dalam dia adalah untuk hidup sepenuhnya dalam kehidupan ini. Mungkin kamu seorang guru Alkitab, pendeta, saya tidak katakan sesuatu yang baru kepada kamu. Saya katakan kepada kamu apa yang kamu sudah tahu, tetapi dari perspektif yang berbeza. Ya, kita mau lebih mendalam firman Tuhan, memahami dengan lebih lagi supaya hubungan yang biasa ini menjadi hubungan yang ketat bersama dengan Bapa kita melalui Yesus. Dan bagi kamu yang mungkin tidak pernah mengambil keputusan untuk terima Yesus, biar dia menghidupkan di dalam diri kamu. Itu ialah sesuatu keputusan yang paling baik bagi kehidupan kamu. Dan saya mau berkongsi tentang ini supaya kamu boleh tahu tentang mesej yang boleh mendatangkan transformasi pendamaian dalam kehidupan baru kamu ini. Bila Yesus datang dalam daging, sebab pertama ialah supaya menunjukkan kepada kita Tuhan. Tunjukkan kepada kita Tuhan. Mengapa kita perlukan demonstrasi Tuhan ini? Sebab menurut firman Tuhan, iaitu Alkitab Matius 1, kita juga baca keturunan
dari Perjanjian Baru, dari Adam ke Nuh adalah 10 generasi, dan dari Nuh ke Abraham 10 lagi generasi, dari Abraham ke Daud 14 generasi, dari Daud sampai ke masa mereka ditawan. Ya, kamu tahu apa itu? Adalah 14 generasi. Jadi dari tawanan itu kepada Kristus ada 14 generasi lagi. Jadi sekurang-kurangnya ada 62 generasi. Dan Yesus adalah Adam terakhir. Dan untuk 62 tahun semua tanah tamadun sudah berkembang. Mereka ada struktur mereka, agama mereka masing-masing, dan semua agama juga ada dibentukkan, dan idea untuk mereka faham Tuhan. Mereka sudah praktiskan ini untuk 62 generasi. Oleh sebab itu, khayalan dalam hati manusia adalah untuk kejahatan, dan mereka sudah lupa Tuhan sebenarnya. Dan orang Yahudi juga, bahawa mereka tahu Tuhan itu sebagai pencipta sahaja, sebab mereka sudah ubah dari segi sejarah yang mereka percayai itu, dan hati mereka menjadi keras, dan mereka pun sudah lupa kebaikan Tuhan kerana mereka sudah lupa hubungan mereka dengan Tuhan. Dan kita baca ini dalam Ibrani, Tuhan pada waktu-waktu dan berbagai cara berbicara pada waktunya kepada para nabi, oleh para nabi pada akhir zaman, yang mengucapkan oleh anak-anak kita kepada kita, iaitu Yesus yang telah tetap pengwaris sebagai sesuatu melalui dia juga menjadi dunia-dunia yang menjadi terang kemuliaannya dan gambar nyata dari dirinya, dan menugakan segala sesuatu dengan firman kuasanya. Ketika dia dengan sendiri membersihkan dosa-dosa kita, dia duduk di sebelah kanan keagungannya. Ya, Yesus adalah terang kemuliaan Tuhan dan gambaran yang nyata daripada Tuhan. Oleh itu, Yesus datang untuk memberi gambaran bagi Tuhan yang mungkin tidak kelihatan. Bila kita ingin mengenal Tuhan, kita lihatlah Yesus. Bila kita ingin tanya apa dia, Tuhan fikirkan, katakan, rasakan, kita pandang kepada Yesus, kerana Yesus datang untuk menunjukkan Tuhan kepada kita. Dalam Yohanes, pada mulanya adalah firman, firman itu bersama dengan Tuhan, firman itu adalah Tuhan. Dan dia ada pada mula-mulanya bersama dengan Tuhan, segala sesuatu dijadikan oleh dia, dan tanpa dia tidak ada sesuatu pun terjadi dari segala dijadikan. Di dalam dia ada hidup, dan hidup itu adalah terang manusia. Ayat 14, firman itu menjadi manusia dan diam di antara kita, dan kita telah lihat kemuliaannya, iaitu kemuliaan yang diberikan kepadanya sebagai anak tunggal Bapa, penuh kasih karunia dan kebenaran. Kita lihat ini, bahawa Yesus meletakkan wajahnya pada Tuhan, dia adalah gambaran Tuhan. Dan buku Yohanes, Tuhan adalah pencipta dan dia adalah firman, dan firman itu menjadi manusia dan tinggal di antara kita. Kita teruskan dalam Yohanes 14 ayat 6, dan ini adalah sesuatu yang menarik. Yesus katakan di antara Yesus dan Filipus, aku adalah jalan kebenaran dan hidup. Tak ada seorang pun datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Kalau kamu kenal aku, kamu akan kenal Bapa. Dan mulai sekarang kamu kenal dia dan telah lihat dia. Tapi Filipus katakan, tunjukkan kepada saya Bapa itu dan kami sudah cukup puas.
Dan Yesus kata, Filipus, saya sudah lama bersama kamu dan kamu belum kenal saya. Barang siapa melihat aku, sudah melihat Bapa. Dan macam mana kamu boleh katakan, tunjukkan Bapa kepada kami? Tidakkah kamu percaya bahawa aku dalam Bapa dan Bapa dalam aku? Dan apa yang saya katakan, bukan kata-kata saya tetapi Bapa. Dan apa yang saya lakukan itu adalah Bapa yang mengatakan. Dan sekurang-kurangnya percayalah kepada pekerjaan itu sendiri. Kita lihat dengan jelas Tuhan Yesus mengatakan siapakah dia. Tetapi Filipus memang masih tidak faham. Dan dia katakan, oh tunjukkan Bapa kepada kami. Ya, dan supaya kami dapat menanggapi firman Tuhan. Dan Yesus mengatakan kepada dia dengan jelas, dan dia ada berdiri di depan kamu. Ya, Yesus letakkan gambaran Bapa Tuhan di depan kita. Bila kita lihat Yesus, kita lihat Bapa. Dia ampuni dosa, sembuhkan orang, mengasihi orang buangan. Dia ada roh dia. Dan ada apa orang katakan tentang Yesus? Ada mereka yang tak percaya. Mungkin kita boleh katakan Tuhan itu adalah pencipta kita. Adakah kita beritahu kepada mereka yang belum percaya bahawa Tuhan marah mereka? Ataupun mereka tidak boleh bersandar kepada Tuhan? Itu bukan, ya. Kita mesti beritahu kepada orang bahawa Tuhan letakkan penyakit itu untuk menghakimi mereka ataupun mereka dalam keadaan kesengsaraan kerana mereka adalah perbuatan sendiri. Tetapi bagi kita, kita mesti mempersembahkan Tuhan yang seperti Yesus sampaikan. Kita tunjukkan siapakah Yesus kepada mereka. Jadi, mengapa Yesus datang dalam daging? Itu ialah sebab yang kedua. Kita tak payah ragu-ragu lagi. Kita sudah lihat Yesus, maka kita sudah nampak Tuhan. Dan Yesus datang untuk menanggung dosa kita. Untuk menanggung dosa kita. Dia menanggung dosa kita dan menanggung hukuman. Yesaya bab 53 ayat 46. Memang Yesus sudah mengangkat semua kesakitan kita dan kesengsaraan kita, dan dia juga kena tular dan ditikam dan diremukkan untuk kejahatan kita. Ganjaran yang mendatangkan keselamatan bagi kita ditimpa di atas dia. Melalui bulu-bulunya kita sudah disembuhkan. Dan kita memang sesat seperti domba, tetapi semua itu telah menimpa kepadanya. Dan apa yang Tuhan lakukan pada Yesus, dia sudah lakukan bagi kita. Walaupun Yesus tidak lakukan kesalahan, kitalah yang salah, kitalah yang berdosa, kitalah yang pengkhianat, tetapi semua itu dilakukan di atas Tuhan Yesus. Semua dosa itu sudah diletakkan di atas Yesus supaya dia dapat bayar hukuman atas semua dosa kita. Yohanes bab 1 ayat 29. Yohanes Pembaptis sedang membaptis dan Yesus datang kepada dia. Dan bila Yohanes melihat Yesus, dia katakan, lihat, anak domba Tuhan yang hapuskan dosa dunia. Itu adalah penyata yang mendalam. Ialah itu penyata kenabian dalam fikiran orang Yahudi. Mereka tahu tentang pengorbanan lembu dan kambing dan binatang yang tidak dapat hapuskan dosa. Tetapi darah Yesus boleh menghapuskan dosa. Sebab idea itu tak pernah di dalam fikiran mereka. Yesus lakukan semua ini untuk menanggung dosa kita dengan lengkap. Dan 1 Petrus 2 ayat 24, Yesus telah menanggung
dosa kita. Ya, Yesus memikul dosa kita di atas tubuhnya di kayu salib supaya kita yang mati terhadap dosa hidup untuk kebenaran. Oleh bilo-bilonya kamu sudah disembuhkan. Ini adalah transformasi yang sempurna. Transformasi yang luar biasa. Kita orang berdosa, tetapi sekarang kita sudah menjadi benar. 1 Petrus 3:18, sebab juga Kristus telah mati sekali untuk dosa kita, ya yang benar untuk orang-orang tidak benar, untuk membawa kita kembali kepada Tuhan. Yesus mati sekali. Pengorbanan itu sekali sudah cukup. Dia tidak perlu pergi ke salib lagi-lagi. Tak ada dosa yang terlalu besar dan teruk yang tidak dibungkuskan oleh Yesus. Percaya ini, dia adalah orang yang benar. Dia sudah menderita kerana kita yang tidak benar, supaya kita boleh dibawa mendekati Tuhan. Matius dan Yesus rayakan Paskah bersama-sama dengan mereka. Dia katakan, bila mengangkat cawan, ini darah perjanjian saya. Ada perjanjian lama dengan darah lembu jantan dan kambing yang boleh menutup dosa untuk waktu sementara sahaja. Tetapi Yesus lakukan semua ini, dimeteraikan dengan cawan itu. Darah itu menjadi penembusan bagi dosa kita, dan penderita kita sudah dihapuskan. Dan dalam perjanjian baru ini, kita katakan ini adalah untuk menghapuskan ataupun mengampunkan dosa. Dan perkataan itu adalah lebih penting daripada pengampunan. Okey, dan perkataan ini adalah bukan sekadar pengampunan, tetapi bermaksud melepaskan kita daripada bersalah ataupun hukuman. Ya, perkataan penembusan itu. Dan semua dosa itu sudah diangkatkan daripada kita. Maksud ini ialah kita dipulihkan kepada status kita yang mula-mula itu, iaitu ciptaan Tuhan. Kita diciptakan dalam gambar rupa Tuhan tanpa ada dosa. Kita adalah umat-Nya, mencerminkan Dia, mewakili Dia dalam dunia yang gelap itu, dan memberi harapan kepada mereka yang tidak ada harapan. Mazmur sejauh timur dan barat, demikian dijauhkannya daripada kita pelanggaran kita. Itulah apa yang Yesus lakukan. Yesus harus lakukannya secara darah dan daging, kerana kita melakukan dosa itu dalam daging dan darah, dan binatang tidak dapat mewakili kita, malaikat tidak dapat mewakili kita. Hanya manusia boleh mewakilkan kita sebagai manusia. Dan pengorbanannya yang tidak bercela, darahnya dapat membersihkan dan menyucikan kita dari dosa kita. Dan inilah yang harus kita beritahu kepada orang. Jangan kita ingatkan mereka dosa-dosa mereka, ataupun ingatkan dosa-dosa yang mereka lakukan pada masa yang lalu, dan bahawa Tuhan menyesal tentang mereka, Tuhan marah mereka. Jangan. Kita beritahu kepada mereka bahawa Yesus adalah sudah bersihkan mereka, dan Yesus sudah memberi kepada kita perjanjian baru, pengampunan dari dosa, dan Yesus sudah lakukan semua ini. Dan ini adalah perkara yang penting. Jadi, nombor 1, Yesus datang menunjukkan Tuhan kepada kita. Nombor 2, dia datang untuk menjadi wakil kita dalam kematian, dan dia menanggung hukuman kita dan menunggang dosa kita sehingga kita semua dapat diampuni.
Kita dilahirkan kembali melalui Yesus Kristus kerana Yesus datang dalam daging dan kita sudah tahu dan kenal kasih Tuhan dan kesetiaan Tuhan. Dan dia datang ke dunia untuk mengatasi dosa. Tak ada kuasa di bumi yang harus menghapuskan catatan yang menentang kita. Kita memang berdosa. Kitab mengatakan bahawa kita berdosa, tetapi Kristus datang untuk mendatangkan perbezaan itu. Dia menderita, dia dihukum mati dan Tuhan bangkitkan dia dari kematian dan segala yang Yesus datang sudah digenapi. Dan salib itu menunjukkan biaya keselamatan kita. Dan kebangkitan Yesus memberi kuasa keselamatan kita dan ini semua dijamin kerana kebangkitan Yesus Kristus. Sekarang kita pergi ke sebab ketiga mengapa Yesus datang dalam bentuk manusia. Ini sangat penting dalam cerita ini. Yesus datang untuk memusnahkan kuasa musuh iblis. Ya, itu memusnahkan kuasa setan dan ini adalah sangat penting. Dan saya sudah melayani di seluruh dunia, bertemu dengan orang Kristian hampir setiap hari. Mereka mungkin rasa takut tentang iblis. Mereka takut kerana mungkin iblis akan mengacau mereka dan lakukan sesuatu dalam kehidupan mereka. Dan memang menyakitkan hati saya mendengar orang bincang tentang perkara yang diabaikan dalam ajaran kita. Dan saya ingin anda jelas bahawa Yesus datang untuk mengalahkan kuasa musuh, iaitu musuh Tuhan, iaitu setan. Dan kita akan kaji dari firman Tuhan. Saya mahu kamu dengar dan tulis semua ini kerana ini adalah sangat penting. Dalam 1 Yohanes bab 3 ayat 8, yang berdosa itu adalah dari setan kerana iblis sudah mula berdosa sejak permulaan dan tujuan Yesus datang ialah supaya Yesus dapat memusnahkan perbuatan setan dan anak manusia ataupun Yesus dijadikan nyata. Dan ini merujuk kepada Yesus datang dalam bentuk manusia dan kita tanya mengapa Yesus datang. Sebab kita mahu melihat bahawa Yesus akan memusnahkan, bukan melemahkan, bukan mencabar, tetapi memusnahkan kerja setan. Apakah kerja setan? Kerjanya ialah sesuatu yang bertentangan dengan rancangan Tuhan. Itu semua adalah kerja setan. Dan Yesus datang dan manifestasikan dalam daging untuk memusnahkan semua perbuatan iblis. Dan Ibrani 2 ayat 14 dan 15 ini penting. Kita adalah anak dari darah dan daging. Ini bermaksud kita adalah darah dan daging. Dan Yesus sendiri juga seperti ini. Kerana kita daging dan darah, Yesus juga menjadi daging dan darah. Dan Yesus datang sebagai manusia. Mengapa? Supaya melalui kematiannya, dia memusnahkan setan yang mempunyai kuasa atas kematian. Dan Yesus bebaskan kita yang takut akan kematian sepanjang umur hidup mereka dalam belenggu ini akan dibebaskan. Kita adalah darah dan daging. Yesus datang dalam bentuk darah dan daging untuk memusnahkan setan yang ada kuasa di atas maut. Dan bukan musnahkan sahaja tetapi juga membebaskan kita sepanjang hidup kita yang mengalami ketakutan, perhambaan, takut akan mati. Dan kita sebagai pengikut Kristus tak perlu takut mati. Sebab bagi mereka
yang belum percaya kepada Yesus, kematian itu adalah sesuatu yang menakutkan. Dan mereka kalau tidak ada Yesus, mereka akan takut akan kematian. Tetapi Yesus datang untuk membinasakan setan dan kita dibebaskan. Dan bila kita percaya kepada Yesus, kita sudah dibebaskan dari belenggu itu dan setan harus lepaskan kita. Dan saya memang suka ini sebab iblis sudah dimusnahkan. Dan Kolose 2 ayat 13, 14, 15. Bila kita mati dalam dosa-dosa kita, Tuhan menjadikan kita hidup dengan Tuhan Yesus. Dia sudah ampuni semua dosa kita dan membatalkan tuntutan hutang kita yang menentang kita dan yang menghukum kita. Dan Yesus sudah ambil semua ini di atas kayu salib. Dan dia telah melucutkan senjata, kuasa dan wibawa dan membuat tuntutan umum tentang mereka melalui kemenangan di atas kayu salib. Dan ini gambaran kemenangan Yesus. Dia kalahkan musuh, dia ambil semua catatan, semua perkara yang menentang kita, dosa, kematian, kerosakan, semua sudah disalibkan di atas kayu salib. Sudah dibayar dan selesaikan akaun ini. Dan dia sudah melucuti semua kuasa iblis, merampas senjata iblis, kekuatan dan kuasa dan melucutkan semua senjata iblis dan membuat tuntunan umum pemusnahan setan. Gambaran ini adalah seperti di masa tentera Roma. Dan kita boleh lihat pada masa itu, kalau orang Roma pergi ke perang dan bila mereka menang, mereka akan bawa orang tawanan itu dan ikatkan mereka dan mereka akan adakan pembarisan, perarakan di jalan raya dan tarik semua musuh itu dan menjadikan mereka tuntunan umum. Dan mereka akan bersukacita kerana sudah menakluki musuh-musuh. Dan inilah gambaran apa Yesus telah lakukan bagi kita. Yesus sudah perang, dia sudah menang, dia sudah kalahkan musuh. Dan apa yang dia lakukan adalah sudah lengkap, sudah dijadikan pembebasan bagi kita. Dan oleh itu harus kita fahami semua ini. Dia sudah berjaya mengatasi musuh dan dia sudah membuat tuntutan umum setan yang telah dikalahkan. Dan saya memang suka ini. Semua itu sudah dimenangkan. Iblis adalah tentang rasa malu, dosa dan kebinasaan. Dan saya sudah lihat pencemaran iblis dalam kehidupan orang ramai. Dan kamu boleh baca ini dalam surat khabar dan social media, kejahatan di sini dan sana. Dan semua ini adalah dilakukan melalui manusia dan jika manusia tidak dibebaskan dari kuasanya, memang mereka akan jalankan kejahatan itu. Tetapi kalau kita sudah dibebaskan, kita akan berjaya dalam Yesus. Saya bertemu dengan seorang lelaki di Afrika dan dia terima Yesus dan dia memberi kesaksiannya. Dan dia adalah orang yang tinggi dan mungkin umur 20 sampai 22 tahun. Dan kesaksiannya ialah bila dia beritahu, dia katakan sepanjang hidup saya ada suara di kepala saya. Dan suara itu akan mengatakan kepada saya setiap hari, kamu akan mati. Hari ini kamu akan mati. Dan orang itu dibelenggukan. Dan cuba bayangkan kalau suara seperti ini bercakap dengan kamu setiap hari, kamu akan mati. Itu adalah siksaan dalam kehidupan budak itu. Dan bagaimana dia boleh tidur, bagaimana dia ada
impian ataupun menetapi tujuan dan goal kehidupan ataupun adakan pendidikan ataupun rumah tangga dengan keluarga sendiri, ya, hari ini kamu akan mati, suara itu katakan. Tetapi bila saya percaya Yesus, suara itu pun berhenti. Dan saya tidak pernah dengar suara itu lagi. Dan dia cuba menggeleng-gelengkan kepala untuk cuba mendengar suara itu, tetapi suara itu tidak lagi bicara kepada dia. Dan dia sudah dibebaskan dengan sepenuhnya. Puji Tuhan, terima kasih Yesus. Dan saya juga mau tanya kamu, kalau kamu boleh terima Yesus adalah anak Tuhan yang datang dalam bentuk daging. Dan satu tujuannya ialah untuk memusnahkan kerja iblis. Apakah yang harus kita beritahu kepada orang lain? Adakah kita akan mendorong mereka supaya takut dengan iblis ataupun jangan kacau iblis ataupun jangan membuat iblis marah? Tidak, memang iblis sudah ditewaskan dan saya mau ingatkan iblis setiap hari bahawa dia sudah dikalahkan dan Yesus sudah memberi kemenangan bagi saya. Dan sekarang kita ambil masa untuk berbincang tentang Yesus datang sebagai manusia. Dia datang untuk menunjukkan Tuhan dan menanggung dosa kita dan musnahkan kuasa iblis. Dan sekarang dia menunjukkan kepada kita bagaimana cara kita harus hidup. Dalam Roma 8 ayat 29 yang mengatakan bagi mereka yang Tuhan tahu sebelumnya, ini termasuk kita semua, dan Tuhan tidak mengecut masa kita dilahirkan. Dia juga tentukan bagi kita masa depan yang baik dan menjadi serupa dengan gambar rupa Tuhan Yesus. Dan tujuan Tuhan bagi kita adalah supaya kita hidup seperti Kristus. Ini sangat penting. Kita telah ditebuskan untuk menjadi orang yang baik seperti Yesus dan bukan seperti orang yang beragama ataupun hanya orang yang berbudaya. Tidak, kita dijadikan seperti Kristus dan setiap hari Roh Kudus bekerja dalam diri kita, membentukkan kita seperti Yesus. Cara kita berfikir, emosi, bicara, bertindak dalam kehidupan kita. Tujuan Tuhan itu adalah seperti menjadi seakan-akan Yesus. Dan Kejadian 2 ayat 7, Tuhan membentuk manusia dari debu dan menghembus nafas kepada manusia dan manusia menjadi makhluk yang hidup. Itulah Tuhan yang menghidupkan dirinya dalam bentuk manusia dan roh Tuhan. Ya, dan juga nafas Tuhan yang menjadikan Adam menjadi makhluk yang hidup. Itulah hembusan yang Tuhan berikan. Dan ketika dosa masuk, roh Tuhan, nafas Tuhan dikeluarkan dan melalui seluruh sejarah manusia, roh Tuhan akan bergantung pada manusia untuk mencapai hal-hal tertentu tetapi tidak dapat dilakukan sehingga selepas Yesus datang, dia mencontohi kehidupan yang ditebuskan dan dia bayar harga untuk dosa kita dan selepas 50 hari dia memberi rohnya kepada kita yang percaya. Kita baca ini dalam Kisah Para Rasul bab 2 dan mereka diubahkan oleh hadirat Kristus yang dibangkitkan oleh rohnya. Dan apa yang kita lihat dalam bab 2 selepas Yesus dibangkitkan di Yohanes 20 ayat 21, 22. Dia katakan, damai sejahtera. Seperti Bapa utus aku, demikian juga aku mengutus kamu. Dan Yesus berhembus ke dalam mereka, terimalah Roh Kudus. Selepas Yesus disalibkan di salib, kita semua dosa kita sudah disingkirkan dan kita boleh dapat
menerima roh Tuhan dan menjadi seperti Kristus dan meneruskan pelayanan Yesus. Dan kita boleh melayani dan berbicara, menyembuhkan, mengampuni kerana roh Tuhan ada bersama kita. 1 Yohanes bab 4 ayat 17. Bagaimana kasih menjadi sempurna di antara kita sehingga kita mempunyai keyakinan pada hari perhakiman. Memang banyak orang takut akan hari penghakiman, tetapi kita mesti tahu seperti dia, begitu juga kita di dunia ini. Jadi tidak payah kita takut, kita tidak bersalah, penghakiman kita sudah lunas dibayar dan kita bebas dari penghakiman. Dan kitab suci, kita baca dari Kolose bab 2 ayat 9 dan 10. Kita dengar ini, sebab dalam Kristus berdiam secara jasmania seluruh kepenuhan keahlian. Itu adalah daging, dan dalam Kristus kamu sudah dibawa ke dalam kepenuhan. Dia adalah kepala atas semua kuasa. Oh Tuhan, saya bicara dengan anda bahawa kehidupan baru ini adalah luar biasa yang sekarang kita dapat kerana Yesus datang sebagai manusia, dan kita dapat lakukan semua ini. Dia sudah datang, itu adalah kebenaran. Dia tanggung dosa kita, dia sudah menanggung hukuman, dan dia mendirikan perintah Tuhan di bumi melalui kamu dan saya. Dan nombor 3, dia dikuburkan, tetapi dia masuk ke dalam neraka dan dia sudah dibangkitkan. Dia pegang kunci maut, neraka dan kubur tidak dapat belenggukannya lagi, dan dia sudah bangkit dan dia berikan kepada kita rohnya dan juga kebangkitan kemenangannya, dan dia naik ke syurga dan dia memberi kepada kita rohnya kepada kita. Dan terakhir, ke-6, Yesus melanjutkan pelayanannya melalui gerejanya, kamu dan saya. Itu adalah kenyataan. Kitalah yang akan dipakai oleh Tuhan, dan saya mahu kamu kenal Tuhan, dan sekiranya kamu sudah, maka ini adalah sesuatu yang sangat penting kerana kita istirahat di dalam Tuhan sehingga kita tidak perlu bersoalkan siapakah Tuhan itu lagi, dan kamu tidak perlu bertanya-tanya siapakah saya. Kamu boleh terima Yesus begitu sahaja. Mungkin ibu bapa kamu seorang Kristian, itu tidak bermaksud kamu adalah seorang Kristian, tetapi harus kamu dilahirkan kembali. Walaupun kamu pergi ke gereja, itu tidak menjadikan kamu seorang Kristian ataupun kamu cuba menjalankan kehidupan yang baik. Tetapi kalau kamu dilahirkan kembali, itu adalah keajaiban yang terjadi ketika kita memahami bahawa anda tersesat dan kamu dibelenggukan. Dan kalau iblis memiliki kuasa di atas kamu, kamu harus dibebaskan. Dan yang boleh membebaskan kita ialah Yesus yang mati di kayu salib, dan kamu boleh lihat dia bahawa dia hidup pada hari ini, menghulurkan tangannya kepada kamu, dan apa yang ada dalam hati kamu, katakan, saya mau itu, saya mau Tuhan Yesus, saya mau Tuhan Yesus membantu saya dalam kehidupan saya dan memenuhi kehendak Tuhan bagi saya. Datanglah kepada Tuhan seperti Adam dan Hawa mengambil keputusan untuk berpaling kepada Tuhan. Dan kamu boleh lakukan sekarang juga. Dan para pemimpin akan pimpin kamu dalam mukjizat keselamatan ini. Hanya senang sahaja percaya
dan letakkan harapan kamu di atas Yesus, undang Yesus masuk ke dalam kehidupan kamu, dan kamu boleh berpaling dari ayat-ayat lama, datang kembali kepada Tuhan. Dia adalah Bapa kita, Dia mengasihi kita, dan inilah masa untuk kita ambil keputusan untuk memeluk Yesus. Tuhan berkati kamu dan kita akan bertemu lagi. Thank you, Bishop Ladonna. What an incredible word we have just heard. Indeed, let us infuse His life with ours so that we can have peace and fulfill that divine destiny that He has for us. We have an intermission now, so I want to encourage you to digest what you have just heard. Let it sink in, and if you must make a decision, do it, absorb it, and seal it.